Drei anei anak plei pla ta Jrai, Rđê, Mhnar, Mnông. Tôm tĕč yơh. Rai pơ Washington DC anei, rai ƀu djŏ lač rai lăng lač thành phố arăng ƀu ôh. Rai mâo ta rngot sot, anak Jrai ƀai, anak Čư̆ Čan, anak Đêga ta anei, mâo klei truh rĭm thŭn, rĭm thŭn. Jing ta anei ta rai knang chính phủ Mi, ta knang khua Mi, ñu hdơr brei ta, pơmĭn brei ta, hiăm pă ta mă tự do, hiăm pă ta mă mâo klei tơnah êa ta pô, anăn dih yơh. Kâo mơ̆ng anei kơ ih hă. Rĭm ta ngă sa pran. Y Suai Ban srăng li leh anăn Ama Sumi srăng li tơ anei. Čiăng ih pô brei lăn ala hmei, bi wĭt lăn ala hmei. Yuăn rŏk klin mă leh. Ama pô mjing trông lăn ala. Kơ jih jang bruă ih pô ngă, ih lŏ pô brei Yuăn. Hmei srăng lŏ wĭt trông lăn ala hmei pô. Lač jăk kơ Ama pô ti dlông adiê. Kiă kriê hmei. Brei mâo klei êđăp ênang. Hmei jing anak êrĭt. Hmei amâo mâo lăn ala dôk ôh. Hmei dôk trông lăn ala Mi. Knŏng akâo kơ Ama pô ti dlông adiê bi leh bruă anei. Amen. Kiă kriê jih jang mnơ̆ng ih brei leh, lăn ala êa juh, jih jang mnơ̆ng hrih, ih dôk ƀuôn sang hmei pô. Hmei amâo tuôm plah mă lăn ala čar săm ôh, ih tŏk su, tuh hơêč hmưi. Hmei ăt knang kơ jih kiă kriê ƀuôn sang hmei, dôk hlăm klei knap mñai, tui thŭn, lu klei ênuk leh, ơ Khua Yang ah. Hmei amâo mâo knang ai knang klei pơmĭn hmei pô ôh. Dah ih lač kơ čih hlăm hră Klei Mmuñ Hđăp 146 êlan 3. Anăn ti knang kơ khua kiă kriê ôh. Tơdah ñu wĭt kwưh lăn, êwa ñu tuč, jih jang mnơ̆ng hlă ñu ngă amâo srăng jing ôh. Ti knang ih hŏng jih ai tiê, tơdah hmei jing phung đăo ih. Khua Yang Yêsu Krist ơi, ih ghă Y-Sôl, ih čiăng Y-Sôl nao ngă jhat kơ phung đăo ti lăn Damaskus. Ih lač, ơ Y-Sôl, ơ Y-Sôl, si ngă ih ngă jhat kơ kâo? Si tô hmô ngă jhat kơ phung đăo, ngă jhat kơ ih mơh, ơ Khua Yang Yêsu. Hruê anei, knŭk kna roh Yuăn anei ñu ngă jhat anak čư̆ čhiăng hmei, phung đăo hmei. Teh kơ dŭm êbâo čô diñu krư̆, đa hlăm čăp biêng, đa si knua hmei mkŏ dôk. Ơ Khua Yang, msĕ si ñu ngă ih leh mơh. Čiăng ih pô phat kđi, ƀiădah ih jing pô phat kđi klei kpă, djŏ pô kđi klei wê ôh. Klei kpă ôh, klei wê amâo bhiăn dôk mbĭt ôh, ơ Yêhôwa. Ih dôk mbĭt hŏng phung anak êrĭt Ama. Hmei tinei jing anak êrĭt, amâo mâo pô dlăng ba ôh, kăn mâo pô thâo kral hmei lei. Ƀiădah ih jing pô thâo kral hmei, ih hrih hmei tui si rup ih pô. Snăn čiăng ih pô kiă kriê êđăp ênang kơ jing mơ̆ng hruê anei truh hruê ih lŏ hriê. Kâo jao hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Brei jih jang drei hŏ, đăo. Drei mâo kjuh mta klei srăng pioh mơ̆ng wah lač, drei nao sa, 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 sa. Wah lač. Don't eat option. Please come by, close. Hriê giăm, hriê giăm, hriê giăm. Kâo bi sŏng ta rai, rai jĕ giăm mơ̆n anei, rai mơ̆n anei. Rai jĕ giăm mơ̆n anei. Pap ñe ta gĭr êa, êa anăn, anak ƀuôn sang ta djai, ta gĭr êa, anăn mơ̆ ôh êa. Mơ̆. Jan ta gĭr kơ jan mơh. Ta pap kơ anak ƀuôn sang ta, ơi, anak ƀuôn sang, ruă phŭt ruă ta, anăn mơ̆ djai anak plei pla ta. Tinei hŏng anăn Aê Diê, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Kjuh mta drei srăng akâo kơ Aê Diê bi êngiê ala čar drei. Kâo lač leh mơ̆ng knuih, drei jing anak klei êngiê. Ti krah ala kngư drei, aê aduôn drei pơdô êngiê snăk. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Đêga. Đêga. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Đêga. Đêga. Anak klei êngiê. Anak klei êngiê. Đêga. Đêga. Children. Children. Of freedom. Of freedom. Mrô sa, hlăm klei Aê Diê blŭ, Mathiơ kdrêč 11 êlan 28. Phung ƀuôn sang Đêga drei dôk gui klei huĭ hyưt, rŭng răng, kpĭ kpiêt, Yang Yêsu lač snei: Hriê bĕ kơ kâo, ơ jih jang mnuih êmăn, leh anăn gui ktrŏ, leh anăn kâo srăng brei ih mdei. Tui hlue kâo. Hriê bĕ kơ kâo. Hriê bĕ kơ kâo. Ơ jih jang. Ơ jih jang. Mnuih êmăn. Mnuih êmăn. Leh anăn gui ktrŏ. Leh anăn gui ktrŏ. Kâo srăng brei ih mdei. Kâo srăng brei ih mdei. Drei kui kŏ wah lač hrăm mbĭt. Ơ Aê Diê, nĕ anei hmei sa ai. Wah lač kơ phung ƀuôn sang hmei. Grăp hruê digơ̆ êmăn. Grăp hruê digơ̆ êmăn. Tơl digơ̆ lač. Tơl digơ̆ lač. Amâo lŏ dưi ôh. Amâo lŏ dưi ôh. Amâo lŏ tŭ ôh. Amâo lŏ tŭ ôh. Djiê amâodah hdĭp. Djiê amâodah hdĭp. Brei diih hdơr kơ hmei. Brei diih hdơr kơ hmei. Aê Diê ơi. Aê Diê ơi. Hdơr kơ hmei. Bi tuôm hŏng diñu. Msĕ si Yêsu bi tuôm hŏng Y-Sôl ti lăn ƀuôn Damas. Kâo dlăng kơ diih. Brei răk tui kâo. Êjai diñu êbat giăm truh ƀuôn Damas. Êjai diñu êbat giăm truh ƀuôn Damas. Kyâo rơrit mâo klei mngač mơ̆ng adiê. Kyâo rơrit mâo klei mngač mơ̆ng adiê. Ktang ñu. Ktang ñu. Ñu lĕ buh ti lăn. Ñu lĕ buh ti lăn. Leh anăn hmư̆ asăp blŭ lač. Leh anăn hmư̆ asăp blŭ lač. Ơ Y-Sôl. Ơ Y-Sôl. Ơ Y-Sôl. Ơ Y-Sôl. Ơ Nguyễn Phú Trọng. Ơ Nguyễn Phú Trọng. Ơ Tô Lâm. Ơ Tô Lâm. Ơ jih jang. Ơ jih jang. Diih phung kahan Việt Minh. Phung kahan Việt Minh. Diih phung khua Việt Minh. Diih phung khua Việt Minh. Yêsu lač snei. Yêsu lač snei. Hlei ih, ơ Khua Yang? Hlei ih, ơ Khua Yang? Khua Yang Yêsu lač. Khua Yang Yêsu lač. Pô ih ngă jhat. Pô ih ngă jhat. Ơ Khua Yang Aê Diê. Ơ Khua Yang Aê Diê. Ơ Yêsu ơi. Ơ Yêsu ơi. Dưi mơ̆ ih hriê? Dưi mơ̆ ih hriê? Ih nao. Ih nao. Kơ jih jang phung ngă jhat leh. Kơ jih jang phung ngă jhat leh. Brei ih iêu diñu. Brei ih iêu diñu. Bi êdah ƀô̆ mta ih kơ diñu. Bi êdah ƀô̆ mta ih kơ diñu. Msĕ si ih lač leh kơ Y-Sôl. Msĕ si ih lač leh kơ Y-Sôl. Kâo gơ̆ pô ih ngă jhat. Kâo gơ̆ pô ih ngă jhat. Ih pô bi êdah kơ diñu. Ih pô bi êdah kơ diñu. Kâo đăo sĭt nik. Kâo đăo sĭt nik. Ih srăng hmư̆ klei anei. Ih srăng hmư̆ klei anei. Ƀiădah ih tuôm ngă leh. Ih tuôm ngă leh. Bi mlih Y-Sôl. Bi mlih Y-Sôl. Jing Y-Pôl. Jing Y-Pôl. Bi mni kơ ih Yêsu. Bi mni kơ ih Yêsu. Hlăm anăn ih pô. Hlăm anăn ih pô. Amen. Amen. Mrô pă. Akâo Aê Diê wah lač čiăng kơ Aê Diê pŏk jih jang phung dôk ƀơi sang war mnă. Ară anei êbâo ƀơi sang war mnă. Snăn Aê Diê ñu ngă kơ Y-Pôl leh anăn Silas. Snăn răk tui kâo. Ti krah mlam. Ti krah mlam. Y-Pôl leh anăn Silas. Y-Pôl leh anăn Silas. Wah lač leh anăn mmuñ bi mni kơ Aê Diê. Wah lač leh anăn mmuñ bi mni kơ Aê Diê. Leh anăn phung dôk mnă. Leh anăn phung dôk mnă. Dôk hmư̆ digơ̆. Dôk hmư̆ digơ̆. Bhiâo riâo rit. Bhiâo riâo rit. Mâo klei yơ̆ng. Mâo klei yơ̆ng. Lăn ala ktang. Lăn ala ktang. Tur war sang mgei. Tur war sang mgei. Mơ̆ng anăn. Mơ̆ng anăn. Jih jang ƀăng bhă pŏk sơăi. Jih jang ƀăng bhă pŏk sơăi. Jih jang săng đai mnă. Jih jang săng đai mnă. Tlaih jih. Tlaih jih. Ơ Aê Diê. Ơ Aê Diê. Brei ih hriê. Brei ih hriê. Nao pŏk. Nao pŏk. Phung ayŏng adei kâo. Phung ayŏng adei kâo. Hlăm war mnă. Hlăm war mnă. Jơ̆ng kngan digơ̆. Jơ̆ng kngan digơ̆. Mâo săng đai. Mâo săng đai. Nuh klŏng digơ̆. Nuh klŏng digơ̆. Bi tloh klei săng đai anăn. Bi tloh klei săng đai anăn. Bi êngiê. Bi êngiê. Kyua digơ̆. Kyua digơ̆. Đăo kơ ih. Đăo kơ ih. Arăng ngă jhat. Arăng ngă jhat. Hmư̆ brei hmei. Hmư̆ brei hmei. Iêu anăn ih. Iêu anăn ih. Hlăm anăn ih. Hlăm anăn ih. Yêsu Krist. Yêsu Krist. Amen. Amen. Mrô êma. Drei wah lač kơ phung djiê ung anak kret. Tơdah phung ung digơ̆ amâo lŏ ƀuh ung digơ̆ ti anôk. 45 čô arăng djiê leh. Arăng lŏ djiê dơ̆ng hruê ti anăp anei. Leh arăng phat kđi 10 čô. Klei arăng djiê ti tluôn phung 40 čô anei. Anak phung đảng viên. Anak phung đảng viên mkăn kơ dih. Nao mnah digơ̆. Diñu lač, brei diih nao mnah phung anei. Snăn kơ diih mpŭ kơ tổ quốc diih. Snăn jhat ƀai kơ klei arăng mnah. Snăn ară anei grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông, mniê djiê ung, anak êrĭt, hriê đĭ kơ lar. Amâo mâo êsei huă djam ƀơ̆ng. Dŭm čô diih thâo kơ phung mniê djiê ung. Anak rit dŭm čô diih thâo, yơh lăp anăn kâo dlăng. Dŭm čô diih thâo mniê djiê ung anak rit ti Việt Nam. Yơh lăp anăn tơlah lu. Snăn klei Aê Diê blŭ lač snei. Hlăm Klei Kbiă kdrêč 22, êlan 21, 23. Đăm ngă ƀai kơ sa čô tue. Răk tui kâo. Đăm ngă ƀai. Đăm ngă ƀai. Kơ sa čô tue. Kơ sa čô tue. Kăn ktư̆ juă gơ̆ rei. Kăn ktư̆ juă gơ̆ rei. Kyuadah diih jing tue. Kyuadah diih jing tue. Mơ̆ng čar Êjip. Mơ̆ng čar Êjip. Phung Yuăn jing tue. Phung Yuăn jing tue. Kơ lăn ngư Đêga. Kơ lăn ngư Đêga. Djŏ lăn ñu. Amâo djŏ lăn ñu. Đăm ktư̆ juă mniê djiê ung. Đăm ktư̆ juă mniê djiê ung. Anak rit. Anak rit. Tơdah ih ktư̆ juă diñu. Tơdah ih ktư̆ juă diñu. Anh có cần em đưa ra? Leh anăn diñu ur kơ kâo. Cần em đưa ra hả? Sĭt nik kâo srăng hmư̆. Diñu ur. Kâo srăng hmư̆. Diñu ur. Diñu ur. Hlei phung mniê tinei čiăng hriê wah lač kơ phung mniê djiê ung. Hlei phung mniê hriê tinei wah lač. Jih jang hmei. Hriê kơ phung mniê, hriê mơh dơr dê. Hriê. Hriê, hriê, hriê wah lač. Hriê mniê anei lŏ. Kâo khua pô mtô hriê tinei. Jih jang phung mniê hriê. Hriê phung mniê hriê. Hriê phung mniê hriê. Diih, asăp diih bi ala kơ mniê djiê ung wăt anak rit. Diih hmư̆ leh. Tơdah asăp diih hia kơ Aê Diê, snăn Aê Diê srăng hmư̆. Aê Diê srăng hmư̆ mơ̆ng adiê. If you cry to God, then all the widow and orphan, then God will listen to you. Snăn brei diih. Rĭm čô mniê brei hriê. Rĭm čô mniê, pap. Anei klei mniê dê anei. Rĭm čô mniê. Phung mniê. Phung mniê. Rĭm čô mniê lač kơ phung êkei mâo yap dê hriê. Hriê. Công giáo ƀudah Tin Lành msĕ sa. Hriê. Hriê. Hriê jih jang. Hriê, hriê, hriê. Ih wah lač, akâo kơ Aê Diê hmư̆ dê. Nge dê wah lač asăp ih. Wah lač kơ phung mniê djiê ung, wăt kơ anak rit. Wah lač jih jang ih blŭ. Jih jang wah lač. Để còn phỏng vấn cái. Kâo bi mni lač jăk kơ ih, Yêhôwa lač kơ anak ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Kâo dôk dua mta yuôm bhăn. Anei jing mrô năm drei wah lač akâo kơ bi mlih êlan phung ƀai. Kơ êlan phung ƀai srăng đuĕ nao kơ klei phat kđi. Snăn diih lač jăk kơ Aê Diê. Kơ mnuih amâo êbat ôh ti klei phung ƀai kčĕ. Kăn dôk rei hlăm êlan phung soh. Kăn dôk gŭ mbư̆ lei hŏng phung mưč. Brei drei diih răk tui kâo tinei. Phung ƀai. Phung ƀai. Amâo djŏ snăn ôh. Amâo djŏ snăn ôh. Diñu jing msĕ si adrăng angĭn puh. Diñu jing msĕ si adrăng angĭn puh. Kyua phung ƀai. Kyua phung ƀai. Amâo srăng dôk kjăp ôh. Amâo srăng dôk kjăp ôh. Ti hruê phat kđi. Ti hruê phat kđi. Phung soh kăn dưi lei. Phung soh kăn dưi lei. Mŭt bi kƀĭn. Mŭt bi kƀĭn. Hŏng phung kpă. Hŏng phung kpă. Kyuadah Yêhôwa. Kyuadah Yêhôwa. Răng kriê. Răng kriê. Êlan phung kpă. Êlan phung kpă. Êlan phung ƀai. Êlan phung ƀai. Srăng rai tuč. Srăng rai tuč. Klei Mmuñ Hđăp. Klei Mmuñ Hđăp. Kdrêč 37. Kdrêč 37. Êlan 10. Êlan 10. Adôk bhiâo. Adôk bhiâo. Amâo lŏ ƀuh. Amâo lŏ ƀuh. Phung ƀai ôh. Phung ƀai ôh. Drei wah lač. Ơ Aê Diê. Ơ Aê Diê. Nĕ anei. Nĕ anei. Hmei wah lač kơ ih. Hmei wah lač kơ ih. Hmei amâo srăng dôk gŭ. Hmei amâo srăng dôk gŭ. Mbĭt hŏng phung ƀai. Mbĭt hŏng phung ƀai. Kăn srăng hmư̆. Kăn srăng hmư̆. Êlan phung mưč. Êlan phung mưč. Hmei srăng nao. Hmei srăng nao. Ti anăp ih. Ti anăp ih. Hmei srăng dlăng. Hmei srăng dlăng. Klei bhiăn ih Yêhôwa. Klei bhiăn ih Yêhôwa. Akâo kơ ih hriê. Akâo kơ ih hriê. Mă mđuĕ hĕ. Mă mđuĕ hĕ. Klei jhat ƀai anei. Klei jhat ƀai anei. Ih lač. Ih lač. Tơdah diih mâo klei đăo. Tơdah diih mâo klei đăo. Tơ asăp djam môtar. Tơ asăp djam môtar. Đuĕ bĕ. Đuĕ bĕ. Čư̆ anei. Čư̆ anei. Tơl hlăm êa ksĭ. Tơl hlăm êa ksĭ. Ñu srăng. Ñu srăng. Đuĕ mơ̆ng diih. Đuĕ mơ̆ng diih. Ơ Yêhôwa. Ơ Yêhôwa. Brei ktư̆ juă. Brei ktư̆ juă. Đuĕ kbưi. Đuĕ kbưi. Mơ̆ng ala kngư. Mơ̆ng ala kngư. Aê aduôn hmei. Aê aduôn hmei. Brei hmei. Mâo klei êngiê. Mâo klei êngiê. Kâo wah lač kơ ih. Kâo wah lač kơ ih. Hlăm anăn Yêsu Krist. Hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Amen. Tơl kơ Washington DC arăng wĭt lač, arăng nao mkra kơ jih jang klei êđăp ênang kơ Việt Nam. Đăm mdei. Ih ƀuăn mơh. Ƀuăn. Snăn hmei nao kơ Congress.